Ньурба оройуонугар доруобуйалара хааччахтаах эдэр дьон ахсаана 400-тэн тахса. Кинилэртэн быйылгы үөрэх дьылыгар биэс оҕо инбэлииттэргэ аналлаах республикатааҕы техникум-интернат нөҥүө дистанционнай үөрэхтээһининэн идэтийбит үөрэҕи бүтэрбитин туоһулуур диплом ылла. ЭВМ оператора идэни баһылаабыт Ньурбачааҥҥа олорор Вася Романовка Ньурбатаа устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Вася оҕо эрдэҕиттэн бастакы группалаах инбэлиит, ол эрэн сырдыкка үөрэххэ тардыһар уолчаан дьаныардаах дьарык көмөтүнэн сөбүлүүр идэтин баһылаата. Уол дистанционнай үөрэхтээһин ыларыгар республикатааҕы инбэлииттэр техникум интернаттары ыыппыт компьютердара улаханнык туһалаата. Онтон үөрэнэн бүппүттэрин кэннэ бу компьютер атын оҕолорго бэриллэр. Онтон правительство постановлениенан эбии техническай средстволар, реабилитация техническай средстволарыгар бу компьютер биэрээһинэ перечеҥҥэ киирэн турар. Онон кэнники кэлэр сылга Василий эмиэ бу компьютер ылааһыныгар эмиэ үлэни тэрийиэхпит, компьютер ыларыгар үлэлиэхпит. Барыта 54 сыана кэчигирээбит профессиональнай үөрэхтээһини туоһулуур күөх диплому Вася Романов уон ый устата үөрэнэн ылла. Оҕо эрдэҕиттэн үөрэххэ дьулуурдаах уол бу дистанционнай үөрэхтээһини улахан уустуга суох баһылаабыт. Инникитин да билиитин өссө кэҥэтэн компьютерга программа оҥорор баҕалаах. Фотошоп аһатыыбын. Чэпчэки программа бүттэ Photoshop үлэлииргэ? Ыаханаҕас. Билигин өссө туохха үөрэниэххин баҕараҕыный инникитин? Компьютерный программаны оҥоруохпун баар. Вася Романов бииргэ төрөөбүт икки эдьиийдээх уонна быйыл бэһискэ киирэр Мирослав диэн бырааттаах. Мирослав убайын курдук эмиэ үөрэххэ олус дьоҕурдаах. Иккис кылааска диэри оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэммит. Билигин инбэлииккэ тахсан дьиэҕэ олорон үөрэнэр. Кыра уолум бэһис кылааска киирэр быйыл. Үөрэҕэр үчүгэй. Онон оскуолаҕа баран үөрэниэхпитин баҕарабыт. Ону коляскабыт суох. Инньэ гынан кыайан баран үөрэнэр кыахпыт суох. Коляскалаах буолар идиэм этэ уонна аҕалыам этэ үөрэнэн бүппүтүн кэннэ. Иккиэн билии оҕолорун көрөн-харайан олорор ийэ барахсан уолаттара тоноҕуттан итэҕэһэ суох үөрэхтээх үтүө дьон буолалааталларыгар кыһаллар. Манна Васялаах Мирослав үөрэххэ талаһар дьулуурдарын өйдөөн, туһааннаах тэрилтэлэр уолаттар баҕа санааларын толороллоругар күүс-көмө буолуохтара диэн эрэниэҕэ баҕарыллар. Күннэй Антонов, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ.